Il chantait chaque fois quand il allait brûler les villages et tuer la population civile. Il se réjouissait parce qu'avec le couteau qu'il portait sur son dos, il mettra fin à la vie d'une femme, d'un enfant ou d'un vieillard. Il augmentera le chiffre de ses victimes. Cette fois, il se dirigeait vers le village Garadaglı. C'était Manvel Yegizarian, chef de la bande Arabo, composée des terroristes arméniens mercenaires. La bande Aramo. La bande était composée des hommes de main. Ils avaient leur façon particulière à tuer. Après avoir tué la population civile, ils calcinaient les cadavres. Chef de cette bande était Aram Torgomian. Il a exterminé des dizaines de personnes innocentes dans les actes meurtriers en France. Malgré ça, il n'a pas eu la punition qu'il a bien méritée. Leur métier, c'était tuer et faire sauter. Il s'énervait quand ses complices bandits n'effectuaient pas bien leur tâche. L'identité, l'âge, le sexe des assassinés ne le préoccupaient pas. Mais le plus important pour lui, c'est de bien effectuer sa mission. Il s'appelle Monté Melkonian, surnommé Avo, l'un des chefs de l'organisation terroriste Asala. Manvel, Aram est monté. Le 17 février 1992, ces 3 terroristes étaient à la tête du massacre contre les civils du village de Garadaglı, de la région de Rojavand. Ce massacre dirigé par ces 3 terroristes devrait correspondre au nom de ces 2 terroristes connus. Les combattants du détachement de Arabo et Aramo ont jeté les 38 otages civils du village de Garadaglı, les femmes y comprises, dans le puits qui se trouvait aux abords du village. Les combattants du détachement de Arabo et Aramo se sont mis à tirer sur les otages et ils les ont tous égorgés, avec le couteau sans exception. Edo, l'un des membres du groupe des patriotes, originaire de Ashtarak, a mis de l'essence sur les gens et jeté une allumette sur eux. Quand Monté s'est approché du puits, il y avait des cadavres brûlés. Ils ont bien accompli leur tâche. Au cours de ce massacre, 68 civils ont été sauvagement exterminés parce qu'ils étaient azerbaïdjanais. Mais le sujet principal de ce film n'est pas la terreur organisée et dirigée par les terroristes arméniens à Garadaglı. La justice effectue enquête et se prononce la gravité du crime commis. C'est la fonction de la justice. Ce film mène une enquête autour de tout ce qui n'est pas effectué par la justice lié au massacre de Garadaglı. Étudie tout ce qui s'est passé après le massacre et le massacre qui continue. Ce film raconte de la vie et du destin des enfants, les parents desquels ont été sauvagement tués lors du massacre de Garadaglı. 146 enfants victimes de la tragédie. Ces 2 bébés, l'un tout juste né, l'autre pas encore arrivé au monde, ont tout de suite connu la privation. L'un était privé de son anniversaire, tous les 2 de leur père. Fevralın 17-si mənim atamın yenidən doğulduğu tarixdir. Mənim cismimdə. Çünki qəribə də olsa, yəni təsadüfdür ki, mən 17 fevraldan adam olmuşam. Bu ərəfələrdə də bizim kənd işğal olunub. Atam bu ərəfələrdə şəhid olub. 20 ilimin demək olar ki, ən yaxşı günlərimi əsgərlik, hərbi həyatında keçirtmişəm. Çünki mən orada olanda daha çox hiss edirdim. Mən ilk dəfə atamı orada yuxuda görmüşəm. Yəni düz üzün görməsəm də, amma ilk dəfə orada yuxumda görmüşəm. Leur mère, Khuraman Khanım,
a fait tout son possible pour que les enfants ne souffrent pas de l'absence de leur père. Mais il y avait une limite. Il était impossible de le franchir. Quand les petits ont grandi et sont allés à l'école, et quand chaque fois ils voyaient les autres enfants accompagnés par leur père, ils se posaient la question « Et mon père, où est-il ?» Büyüyəndə hər şey özüm başa düşərsən dedim oğlum. Onların o ata kəlməsində çox dillərinə gətirmirdilər. Çünki yox idi. Mais Khuraman Khanım n'était pas seul dans son malheur avec ses fils Rachad et Farid. Il y a des dizaines de mères originaires de Garadaglı qui sont incapables de répondre à la question de leurs 146 enfants qui n'ont jamais vu le visage de leur père. Ben balacılıq vaxtı olanda mamaya deyirdim ki, mama, bəs hamı qəbr üstünə gedir də. Biz getmirik atamın üstünə, qəbr üstünə. Deyir ki, kızım, atanın qəbr üstü burada yoxdur. Daha başqa ermənilərin yanındadır. Sonra da demədim. La seule quiétude de Aïcha, c'était sa mère. Zarnichan, mère de Aïcha, ne lui permettait jamais de perdre courage. Mais sa mère n'a pas réussi à supporter. Elle est décédée sous le poids des soucis. Elle est devenue victime de ses souffrances. La dernière fois, quand elle a respiré avant de fermer les yeux, à jamais, elle a dit qu'elle allait chez ses mobiles, son mari. Çətindir çox. Anam rəhmətə gedəndən sonra laf çətindir. Anam da yoxdur həyatda. Khanoum Seinova. Les terroristes arméniens ont tué 4 membres de sa famille. À ce temps, elle avait 7 ans. Le 8 septembre 1991, le bus qui circulait d'Agdam à Garadaglı a été tiré par les Arméniens. 8 voyageurs du bus ont été tués. Parmi ces victimes, il y avait aussi Rahila Hüseyinova, maman de Hanım. 5 mois après, le 16 février, le frère de Hanım a été tué dans le combat pour le village de Garadaglı. Un jour passe et le 17 février, les Arméniens occupent le village et prennent les civils en otage. Parmi eux, il y a aussi Habib, père de Hanım, et Ibish, son frère. Ibish avait 15 ans à l'époque. Hanım n'a pas pu parler. Elle a regardé les photos pendant 20 minutes. Seulement 7 ans, elle connaissait son père. Sa mère et ses frères, a senti leurs caresses. Elle regardait les photos en se rendant compte ce qu'elle a perdu. Tout à coup, elle a dit qu'elle ne se sentait pas bien. Ce sont ses frères qui ont parlé à sa place. Erməni heç bir vaxt bizim haqqımızı qaytara bilməz. Ona görə ki, onlar bizim çörəyimizi yedi, bizə belə sonra arxadan zərbə vurdular. O bir kiçik qardaşım, yəni onun məzarı bilinmir. Silos quyusuna deyil ermənilər. Burada Silos quyusuna bastırıblar. Çox ağır olub. Ondan xəbərimiz yoxdur. Les tombes en froid sous la neige. Il y a les gens qui les cherchent. Ces gens, dans leurs rêves, parlent avec leurs proches, avec leur père qu'ils ont perdu à Garadaglı. Sözünüzü içmən, öldü kimi qəbul eləmirəm. Nə fikrimdə yaşayır, nə vaxtsa gəlir. Yuxunda da elə girib ki, yaşayır, ölməyib. Bir-iki dəfə öldüyün ağlıma gətirdim. Yuxuda gördüm ki, mən nə gözüm. Açıq əlim, ilk bir zonla görmüşdüm. Bir dəfə yerə yuxuma girdim. Onu öldü kimi qəbul edildi, yuxuda mən nə gözüm. Çağırdım, nahlə vermədi. Ondan sonra heç inanmıram. Məncə yaşayır. Le 20 novembre 1991, Imran, le père de Afiga,
la prend par la main et amène vers l'hélicoptère qui fait son dernier vol dans ce village. Il a serré fort sa main. Il ne voulait pas la lâcher. C'était leur dernière minute qu'ils passaient ensemble. Imran comprenait bien, dès que l'hélicoptère décollera, il ne verra plus sa fille. Ben onun son bakışlarını gözümün önünde hiç süre çekindirə bilmirəm. Afiga vit en se rappelant les regards de son père, l'enfant qui se reproche de cette séparation. Elle ne trouvera jamais ses yeux, ses regards qui lui ont donné la vie. Chaque jour, quand la scène de la séparation apparaît devant ses yeux, son cœur bat plus vite, ses mains tremblent. Sakit birisiydi. Ama keşke onun gözünün yaşını töktüğünü göreydiniz ki o nece gözünün yaşını tökürdü bizden ötürü. La mère de Afiga, Hagigat Hanım, est le témoin de toutes les atrocités qui se sont passées à Garadagli. Elle a été prise en otage par les Arméniens. Chacun a gardé une balle, au cas où si les Arméniens les attrapent. Mais le dernier combat était tellement acharné. Nous avons utilisé les dernières balles. Il était impossible de rompre le cercle ennemi. Après, ils ont fait monter les jeunes, les vieillards et les femmes en 2 camions de type Kamaz et les ont emmenés du village. Une atrocité succédait une autre. Les Arméniens riaient et tuaient les gens du village, tuaient et riaient. On était à leur merci. O oğlana, oğul, kılçasından neçə dən avtomat qoydular, onu Allah bilir. Qollar, qılçalarını qırdılar. Təmiz bədənin dəlmə deşik elədilər. Gördülər, keçinmir, ürəyindən bir dəfə vurdular. Deyərəm sana, bəlkə 30 dənə, 40 dənə avtomat açdılar həmən oğlana. Güldan et Hayala, 2 cousines, toutes les 2 ont perdu leur père le 17 février. L'une était à l'âge de 3 ans, l'autre a vu le jour 4 mois après la mort de son père. Hayala n'a pas eu de chance dans sa vie pour être dans les bras de son père. Elle est une seule enfant de la famille. Elle grandissait dans le souvenir de leur famille. Atasız günlerimi danışarım. Yuxudan duranda ata yüzünü görməmişəm. Məktəbə gedəndə görməmişəm. Dərsdən evə qaydanda görməmişəm. Toyumda yanımda olmuyor. İstərdim ki, hamı gəlinlikdə olanda atası yanında olduğu kimi mən də yanında olsun, amma olmuyor. İstəyirəm ki, atamın qəbrini üstə. Lors du mariage de Güldan, son père n'était pas à côté d'elle. C'était la plus grande tragédie dans sa vie. Aujourd'hui et demain, elle vivra avec cette tragédie. Cette tragédie la fera souffrir. Elle vivra avec cette tragédie. La tragédie de Garadagli a touché tous les habitants de ce village et a laissé la trace du sang dans la vie de tous qui se sont sauvés. Ce génocide a privé les mères de leur vie heureuse, ont rempli leur vie des larmes. Heç nəyin qarşısında aciz olduğumu evlatlarıma bildirmək istəməmişəm. Çünki həyatda həriyə bir cür bəxş olur. Bu həyatı da mən yaşamalıyım. Amma daxilimdə həmişə kövrəkliyim qalıbdı. Kövrəkliyim olubdu. Çünki o həyatdan doymadım.
Des enfants qui ne connaissaient leur père par les photos. Des enfants qui parlent avec les photos de leur père. Des enfants qui cachent à leur mère les conversations. Xəlvət tapıb bir-iki dəfə baxmışam. Evdə bu haqda axtarmamışam da şəklini kim. Evdə görəyim o daim pis olarlar. Ona görə istəməmişim. Bir xəri şəklini elə xəlvət saxlayıram. Heç kəsin xəbəri yoxdur ki, o şəkil məndədir. Tək qalmaqdan ondan şəklin üzbəüz qorxmuşammış. Yəni, elə bir ki, onun tək üzbəüz qalanda mənə suallar verəcək, mən cavab verməyəcəm. Qisas niyə alınmayıb, niyə yoxdur? Aujourd'hui, ils vont aller voir les tombes de leurs parents à Garadagli. Chacun d'entre eux sait bien ce qu'il va prononcer devant les tombes de ses parents. Ils savent même comment ils vont y aller. O məzarın üstünə necə getmək də vardı. Biri var, mən intiqamımı alıb gedir. Yəqin ki, ilk sözüm mən gəldi ata. Birinci sözüm olacaq ki, ata bağışda ki, gec aldıq buranı. Les mères qui ne peuvent pas se pardonner. Elles n'ont pas pu remplacer les pères. Elles n'arriveront jamais à les remplacer. Parce que personne ne pourra les remplacer. Parce que personne dans la vie ne pourra remplacer le père. Personne n'est capable de remplacer l'amour d'un père. Même la mère. Bu hər zaman mənim həyatımda olan əskiliyimdir. Övladlarıma verə bilmədiyim şeylərdir. Mobil müəllimlə həyatımın ən gözəl çağında ayrılmışam. Xoşbəxt ailə idik. 2 övladımız vardı. Hər ikimiz ali təhsilli idik. Ancaq xoşbəxt gələcək haqqında fikirləşirdik. Elə bilirəm ki, ya baxsa bu ömür bir də davam edir. Ya baxsa gələcəyinə bax. Ce sont des gens qui ne trouvent pas le calme dans leur vie. Chacun d'entre eux est originaire du village de Garadagli, de région de Qarabağ. Ils ont tous perdu une moitié de leur âme. Bax bu çağımdayım, 71 yaşım var. Bu saatı deyirlər, gəl, yolları sən bilirsən, düş qabağa get, gedərəm. Bax bu çağımda gedərəm. Nədən ki, ölürəm o vətəndən ürtü, o torpaqdan ürtü. Gedərəm. Hər zaman deyirəm mən onu. Hər zaman. Hər zaman deyirəm ki, əgər bugün o məzarları, o şəhid məzarlarını azad eləmək üçün müharibə başlasam, mən gedərəm. Çünki bizim yarımız oradadır. O torpaqlarda. Torpağı vətən eləyən o torpağın üzərindəki şəhid qanıdır. Və bir insan yaşadığı vətən üçün, o boya başa çatdığı vətən üçün əgər ölməyi bacarmırsa, mənə elə gəlir ki, o adam o vətən üçün yaşamağı da bacarmaz. Yəni bizdən əvvəlkilər bizim üçün, bu vətən üçün şəhid oldular. Biz də bu vətən üçün, bu torpaq üçün, namusumuz, qeyrətimiz üçün şəhid olmalıyıq. Bizdən sonrakilər də. Yəni bunu bacarmayan insan bu torpaq üstündə niyə yaşayır ki? Vətən bir dəfə də olur və əbədidir. Ces gens sont les victimes du génocide, les gens qui ont vécu le malheur, qui ont beaucoup souffert, les gens vécu la vie pleine de chagrin, c'est-à-dire le génocide continue. Bir insanın bir gözü ağlayanda bir gözü gülür. Yəni mən 17 fevralı bir gözümlə ağlamışam, bir gözümlə gülmüşəm. Manuel
Aram et Monté. Monté, qui a commis les actes criminels contre les civils azerbaïdjanais à Ojali et Garadagli, a été tué par Ibad Husseinov, combattant de l'armée nationale. Mais Manvel et Aram continuent de vivre. Leur ami Serge Sarkissian aussi est en vie. Et même aujourd'hui, ils continuent leurs actes criminels. Bref, le génocide continue. Le génocide continue parce que l'humanité, qui connaît bien les terroristes, ne les punit pas. Le monde ne punit pas les terroristes qui ont exterminé les pères des familles, qui ont privé des enfants de leurs proches, de leur famille. C'est parce que le génocide continue. Le monde n'est pas capable de différencier le mal du bien, l'assassin du victime. Rachat a 2 ans encore, parce que son anniversaire tombe sur la date du décès de son père et de l'occupation de son village natal. Pour cette raison, il ne fête pas son anniversaire. C'est pourquoi le génocide de Garadagli continue. Səni ad günü deyilən bir məhkumdan məhrum ediblər. Özüm məhrum eləmişəm. Nəyə görə? Mənim vaxtım çatmır ad günü qeyd eləməyə. Elə bir gün olacaq ki, sən ad gününü qeyd eləyəcəksən. İnşallah Qaradağlıda.